Ньурба оройуонугар социальнай харалта управлениетын уонна оройуон дьаһалтатын көҕүлээһининэн адаптивнай физкультура дьарыга баар буолла. Онон мантан салгыы доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору кытта үлэ күүһүрүөҕэ. Бу туһунан Лина Семенова салгыыр. Инбэлиит оҕолору кыахтарынан көрөн адаптивнай физкультура араас көрүҥүнэн дьарыктыыр соруктаах биэс тренер анал курстар ааһан үлэлэрин саҕалаан эрэллэр. Олортон биирдэстэрэ Николай Николаев Ньурбатааҕы доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр кииҥҥэ былырыыҥҥыттан оҕолору остуол тиэнниһигэр дуобакка дьарыктыыр. Николай Дмитриевич инбэлиит, мөлтөхтүк истэр. Спортка кэккэ ситиһиилэрдээх тренер, оҕолору кытта судургутук уопсай тыл буларынан холобурга сылдьар. Дети шашки шахматы. Шашки шахматы. Доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор тус сыһыаны эрэйэллэр. Ордук спорт курдук эппиэтинэстээх дьыалаҕа хас биирдиилэригэр ураты болҕомто наада. Тефтопластика үөрэнэбин. Онно табаттыыбын. Дуобаттыырда үчүгэй Үчүгэй. Үчүгэй. Өй толкуйдуурга хайыы үөрэттим. Толкуйдуурга. Ньурба оройуонун үрдүнэн барыта 219 инбэлиит оҕо баар. Кинилэри көҕүлүүр, туруктарын бөҕөргөтөр сыалтан адаптивнай физкультура салаата утумнаахтык үлэлииригэр болҕомто ууруллар. Кэлэр сылга бу адаптивнай физкультураны сайыннарыыга календарный плаҥҥа так сыал-сорук турда. Онуттан оскуола таһым саастаах оҕолорбутугар, инбэлиит оҕолорго адаптивнай физкультураны сайыннарыыны эмиэ киллэриэххэ диэн ол сылтан эмиэ былаан турда. Хас биирдии киһи спорт хайа баҕарар көрүҥүнэн дьарыктанар бырааптаах. Адаптивнай физкультура хамсааһына сайдан, үрдүк таһымҥа тахсан истэҕинэ, инбэлиит оҕолор доруобуйаларын туругун бөҕөргөтөллөрүн таһынан, кинилэр олоххо тардыһар кыахтара, бэйэлэрин күүстэригэр эрэллэрэ өссө күүһүрүө. Лина Семенова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.